Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 19 tarík Jun 2025. Aijjar hóboror surhí. UN Bangladecór boiṭók, Rohingyare modot goríbor. Indonesiyar oinor fare fuçanor decóittar luksanor mukabela. Indiyar hókumotor zulum, Rohingyar naforoti. The Aung San Suu Kyi ziyólor mukabela, hóboror talac. Rohingya kemor bic biyaramor faidar taallukot. Maa bafor yadgari futor talac. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Yunusor hókumotor Foreign Secretary Mister Muhammad Siddiq edde UN Resident Coordinator Missus Louise loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Arkan State ottún zulum háiyana kemor bútore lamba thaim foijjonto perecani hálotor modé duk fatte héndilla Rohingya ókkolore hámica modot gorí zaibolla de Rohingya ókkol nizor decór modé asanor torika loi decór right edde izzot edde héndilla duniyar modot fade torika loina wafes dibolla buli UN edde toitta Bangladecór hókumot loina mocora goijjé dé híyanor fúañti Rohingyalla ehónor thaimor modé beca beci insaniyotor modotor zoruri, zin Bangladecór kemor bútore héndilla beca beci manúic ókkol bari zargói dé hálot loina duniyar torfóttun insaniyotor modot barái zaibolla de modot nohomebolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Dhaka report. Indonesiyar cóor Bali Nusa Tenggara, ziyán Laki hóde zaga híyanor modé héndilla kudurotir oinor far fuçanor zoriya héndilla beca beci 7 kilomitar foijjonto dure asé dé manúic ókkolore aza nogoríbolla de, atarafot asé dé manúic ókkolore mask findi solafira goríbolla de, héndilla atarafot asé dé manúic ókkol 1000 uore foijjonto lariyana oinno mikká loizagói foijjé dé híyanor fúañtira. Héndilla oinor far fuçanor zoriya beca beci duañ de héndilla miyún ókkol sai táikke ar duañ íbar zoriya beca beci manúic ókkolottú biyaram óit fare dé híyanor fúañtira. Héndilla Bali hóde zaga híyanor atarafor hañsé maincóre beraitó nozaibálla de, saitó nozaibálla de, héndilla beca beci biyaramor cíkar óit fare dé híyanolla buli na, héndilla kessú manúic zohómor gáliyo óiye dé ítarare dabai ocúd gorí zaibolla buli Indonesiyar hókumotor President Prabowo torfóttun decóittar hókumotore aros goijjé. Héndilla oinor far fuçanor zoriya Indonesiyar modé beca beci perecanir mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indonesiyar report. Iranor hókumotor President Masoud edde Iranor Supremor zimmadar Alire héndilla Israel loi larái soledde mabala híyanor modé zolti hátiyarore félaiyona selendar óibolla buli US President Donald Trumpor torfóttun Iranor hókumotore húciyari di dé híyanore Iranor torfóttun Amerikar hotáre honó hálotor modé mani noloibó ar nofúnibo, honó hálotor modé selendar noóiyum buli hoi Iranor torfóttun húciyari di dé híyanor fúañtira Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotore mumikká honó rahámot insaniyotor nodaháiyana lagatar modé hótom gorí Israelore duniyaittún háñza foijjonto larái gorí zaibo buli yó Iranor Supreme Leader Alir torfóttun Israelore dañro dómki di dé híyanor fúañtira Iranor laráir modé Amerikan cámil ódde óile mumikká yattóro beca beci hámla gorí zaiyum buli yó Iranor torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañtira. Ar sáçer torfóttun héndilla Amerika edde Israel miliyana Iranore target goríbolla kucíc goredde mabala híyanore honó hálotor modé kamiyab óito nodibó. Ehónor thaimor modé Pakistan Prime Minister Sharif edde héndilla kessú Middle East or torfóttun Iranor fúañti modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Indian Prime Minister Modir hókumot edde héndilla kessú siyasi Hindu miliyona Arkan State ottún genocide edde kotole am zulúm hái Indiyar modde toitta sáhara loilde, héndilla refuji ókkolore héndilla kessú siyasi estemal gorí Rohingyare zulúm gorédde híyanot becá becí sintar modde asé dé híyanor fúañti. Héndilla bekusúr Rohingya ókkolore UN card táki dé, UN or hagos táki baade yó héndilla bekanuni bon gorá, mara dóra, héndilla maa boinaindor izzotor uore yó sexual harassment ókkol becá becí gorédde héndilla asé buli yó héndilla Indiyar bútottún perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla ziyólor bútore 5 bosór, 2 bosór, 3 bosóror uore foijjonto biyaram loi bonor hálotor modde duk fadde héndilla Rohingya ókkolore eri noder, héndilla Indiyar bútore adalotor Supreme Court or torfóttun ze honó decór refuji ókkol Indiyar modde tákedde óile hítararé Indiyar decór torfóttun right edde azadi dede héndilla kanun asé dé híbare Rohingya ókkolore decóttun nelai diyéna, héndilla hóram maincóre enzam diyéna, Indian Prime Minister Modir hókumote becá becí BJP ye Rohingyare zulúm gorér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indiyar report. Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r hókumotore zalem military council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun bekanuni bút goijjé buli hoi NLD r zimmadar ókkolore 2021 ot adama bazi gorí power coup gorí bon gorí raikíl dé héndilla Daw Aung San Suu Kyi dé President U Win Myint dé aij foijjonto 2025 foijjonto honó hóbor lot nofadde hálot loina héndilla 2022 or modde adalotot tullíl dé héndilla kessú CCTV r camera r zoriya photo dé video ókkol release óiye dé híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi aij foijjonto hon ziyólot hoçé hon zagat zinta asé né yían aij foijjonto híbar family dé híbar lawyer ukilor torfóttun hóbor nofadde yíanot becá becí sintat asé buli yó Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun perecanir sáte elan goijjé dé híyanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi r ehónor thaimor modde 80 bosór foijjonto bocór hálotor modde biyaram loi yó duk fadde héndilla hálotot sinta gorédde híyanor fúañti. Muúmikká Daw Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí híbar fúañti sáñti manúic asé dé hínore zoldi eri dibolla buli hátiyar dóijjore dhaiyé lagatar modde kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti. Daw Aung San Suu Kyi hóde íba ehón hon hálotot asé dé yían sáf gorí zanit nofarér buli yó hoiyé. Yián óiye dé BBC report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore 10 lakor uore foijjonto asé dé héndilla Rohingya refugee maa boinain faijja decótta egana guccíl. Héndilla bic biyaram dé atur biyaram loiyóna becá becí górhain mukabela gorá foredde héndilla manúic ókkolottú ki dabai estemal goríbo híyanor hálotore zanibálla dé dabai ocúdor modde faida hásil gorí faribólla buli zibá Doctor Mamun Rashid ziyán Leda Mosjid elakar modde asé dé ziyán MAA Medico ziyán Pharmacy Hospital elakar modde zaiyóna héndilla Rohingya ókkolottún bic biyaram dé atur biyaram loi duk fadde hítarare héndilla mana free babe check up goríbo, héndilla ki ki dabai ocúd lage híyan mana silop lekí di zaibo buli yó hoiyé. Héndilla ehónor thaimor modde bic biyaram dé atur biyaram loi duk fadde ítarattún ki ki dabai estemal gorón zoruri héçe bútore ORS saline zibá desa dhika 1 litar héndilla sáf fanir botol loina 24 góntar modde duwa di háibolla dé héndilla normal paracetamol dé héndilla zará héndilla becá becí diabetes dé bic biyaram dé oinno héndilla jonsic ókkol loi duk fadde héndilla manúic ókkoltún backup medicine estemal gorón becá becí zoruri. Héndilla becá becí biyaramor hálot duk fadde óile hítarattún normal injection saline don becá becí zoruri. Héndilla antibiotic dé héndilla oinno injection no maribólla buli yó aros goijjé. Héndilla ze honókiya kemor bútottún Doctor Mamun Rashid loi talac gorá foredde óile uggwá nombor diya giyé, nombor óiye dé 01857740566. Nombor ibár modde zugazug gorí ki ki dabai ocúd lagibo yían onora sual gorí faribá. Yián óiye dé kemor report. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore táke dé zibá bafor nam Rashidullah, maar nam Rehana Hatu, fuar nam Umar Faisal, zibá Block C1 kemor modde tákito dé héndilla modorasar laine foitto dé student aziya háftar uore foijjonto tuwai lot nofadde hálot loina maa baf bái boinain ókkole becá becí sintar sáte Arkan Times midiyar modde dorhás goijjé. Héndilla Umar Faisal zibáre onorá fotór modé dekór, ibáre ze honókiye kemot de Bangladecór eriya sáidor modé lot fadde óile maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla buli uggúa telifón nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01843825805. Nombor ibár modé hóbororé zanaibólla buli maa bafor torfóttun duwar sáñte aros goijjé. Ehónor thaimor modé nizor futolla becá-becí sinta de ferecanit asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé maa bafor yadgarir talacor riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.